¡Ah, pizza! ¿Dónde vamos, hijo? ¡Ah, pizza! ¿A dónde? ¿A dónde? ¿A dónde está? ¿Dónde está pizza? ¿Selvin? ¿Dónde vamos? Selvin, ¿dónde está pizza? ¡Pizza! Vamos, vamos, vamos. ¿A dónde vamos, Selvin? ¡Pizza! Ahí, pizza. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me ¿Qué quieres? Aquí, aquí. ¿Aquí? Quítate las sandalias. ¿La otra? Ya está. En preparación de carne, mis amores. Dejen de pelear. Selvin, deja de pelear. Salieron pequeñitos esos pacuñas. Entonces ni los voy a tocar. Se van a ir por el anafre eso. Mejor cuando los mires ellos chiquititos, déjenlos así, solo raléelos. Sí, porque You got it all inside of you. Feel it to be true. muchachas. A ver, necesitamos que esto quede rico. Mire que se me paró, cuñada. Paró la... Tengo a mi cuñada en los controles, ustedes. Le voy a poner vinagre porque me va a doler el dedito. En preparación de la carnita. ¿Cómo preparan ustedes la carne para hacer la barbacoa? Cuéntenme, déjenme en los comentarios. Que yo no crean que voy a hacer mucho por esta carne. Simplemente la estoy lavando. Luego la estoy lavando con cítrico, cualquiera. Limón, mandarina. Voy a coger un limón ahora. Aunque ya se me fue todo. Como es el cítrico, ¿verdad? Tenía una mandarina mal parqueada ahí ustedes y lavé esta carne con mandarina. ¿Qué opinan? Miren, miren cómo quedó. Como si le haya puesto limones. ¿Qué le pondrían ustedes a esta carne? Yo ahora mismo, de la gana, creo que solo un poquito. Aunque tengo ajo, miren. Vamos a poner este ajo. ¿Qué tiene esto? Tiene perejil, ajo y cebolla. Cebolla, esto. No, es ajo listo con perejil. ¿De dónde murió ustedes? Tengo este es ajo molido, ajo con sal. O sea que por ajo no lo vamos a pelear aquí hoy. ¿Ok? Este es un sazonador, ustedes que se lo vamos a poner también para que agarre. Este sí lo vamos a poner bastante. Para que se vea. Bien linda. Digamos, vean de sazonera y comiendo ustedes. Ay, madre. Y sal. Miren la sal. ¿Quiere comer? Ya le voy a dar comida. Denme un segundito. Denme un segundito que estamos poniendo leche. Aceite tiene. Aceitito. Aceite, receta de cuñado, ustedes. Ya, la madre que me parió. ¿Vinagre? Sí, no, yo les digo a ustedes, esto tiene un olor que para qué les cuento. Le podríamos poner un montón de cosas, pero le vamos a poner, uy, solamente esto. Sí, mi amor, le va a dar ¿vale? Un segundito, mi vida. Ahí viene, ahí viene, ahí viene. Ahora lo preparemos para ver cómo está. Igual sí, picamos un poquito de ajo, ¿verdad?
Vamos a algo de sal para ponerle para que coja de todo un poquito. Mis bellas, ajito. No sé si yo terminaría antes partiendo el ajo o haciendo esto. Qué bello. No dejemos nada, por favor. No dejemos. Es más, lo voy a eliminar aquí y ya después lo recojo. Miren, mis amores, ya le pusimos ajito, cebolla, este que es un chile para darle sabor, apio y culantro. Lo revolvemos y creo que le voy a poner un poquito más de sal porque solo le puse poquito. Que huele, por favor. Si quieren nos vamos a asar ya, no esperamos mucho. Preparando ya para meterlo a la nevera y esto ya está listo, mis amores. Ya tenemos listo los frijoles, tenemos las cosas para el limón y solamente faltan las tortillas, que estas las vamos a mandar a hacer. Y ya está, tenemos queso también, vamos a poner quesito, metemos a la nevera y listo, mis amores. Miren mi cocina, estoy haciendo taquitos de pollo, mis amores, miren. Taquitos de pollo. Ya están de sacarlos, ahora los saco. Oigan, sigo sin tener una pinza. Recuerda, desde Barcelona estoy luchando por una pinza. Tengo una grande, pero es demasiado grande, ustedes. Es demasiado grande. Así que ahorita vamos a mirar. Lo saco aquí para que se escurran. Encima de aquí. Walter, no hay coca, ¿verdad? Sí, está abajo. Aquí estoy, mi bella, haciendo los últimos dos ya. Les pongo un palito. El tío tuyo no tiene paciencia, ¿o? Que no quede nada sucio para mañana. Mis bellas, vamos a hacer un jugo verde. Miren, tengo aquí apio, pepino, manzanas y limón. Vamos a hacer este jugo verde y lo vamos a poner en este jarro a ver cuántos días puedo tomar de él. Quería conseguir unos botes para hacer como monodosis para cada día, pero no los he encontrado todavía. Así que vamos a hacerlo así. Lo vamos a licuar y vamos a hacerlo así. Mi hijo también me quiere ayudar, ¿verdad, mi amor? Lo vamos a hacer así y lo vamos a meter aquí, ¿vale? A ver cuánto nos sale. Vamos a hacer la mitad de este apio, un pepino, 3 manzanas y 2 limones. Eso es lo que le vamos a poner a este, ¿ok? Miren, tengo aquí el apio, las manzanas, los limones y el pepino. Así que vamos a hacer este juguito verde. Déjenme que le quiero hacer una fotito
Vamos a hacer este juguito verde que nos quede bien delicioso. Eso que oyen es la televisión, que están mirando una película y la tienen a todo mecate ustedes. Así que vamos a ver, vamos a lavar las frutas, verduras y vamos a guardar una parte del apio y vamos a ponerle la otra parte. A ver, vamos a poner esto de apio y vamos a guardar esta otra para otro jugo más adelante, que tengo más cosas en la refri. Lavamos el pepino y lo troceamos y lo metemos ahí. Lo troceamos ustedes y lo metemos. El pepino es agua. Es agua. Lo vamos a trocear. Y así cada día por la mañana nos vamos a tomar un juguito verde. Vamos a ver. No toques el bien. Miren mis bellas. Apio. Sí. Lo que voy a hacer es que voy a poner lo que coja la licuadora, el vaso, y después voy a licuar lo demás. Aquí no vamos a andar con cosas, entonces vamos a ir poniendo ustedes, vamos a poner apio, vamos a poner manzana y pepino, y así lo vamos a ir haciendo, aunque lo metamos en el mismo frasco, en el mismo recipiente. Ok, lo vamos a hacer en 2 tandas. Por último, a uno de ellos le meteremos el limón, que no pasa nada. Pondremos 2 limoncitos para que tenga ese acidito. Ya lo tenemos. Lo hemos tenido que hacer en 2 partes porque este vaso es demasiado pequeño. Miren, delicioso. Ya lo tenemos para mañana. Lo guardamos en la nevera y ya está hecho el juguito verde. Listo, hijo. No le quiero dar donde no es. Ahí yo metí la mano. Esto se llama culantro, mis amores. Yo quiero hacer mi propia. Ahora vamos a sembrarlo. Yo creo que es suficiente. Vamos a sembrarlo porque necesitamos hacer uno. Ahí hay otra, pero la presencia que no la moví. Pero que no la moví. Déjenla ahí. Está bien así. Creo que es suficiente. Lo corto. Ya tengo para sembrar. Vamos a sembrar el culantro en una maceta y chiles y de todo. Estoy súper sudadita. Mis amores, ando en pleno sol cortando el culantro para sembrar. Ay. Vale, pongo agua. Miren, lo arranqué con todo y semillas. Sí.
Andamos para hacer una macetera, muchachos. Voy a buscar la pana. En lo que lo voy a sembrar. Voy a sembrarlo en una pana vieja. Después haremos la macetera. Pero por ahora improvisaremos. Pondremos una pana vieja. Se requiere es tener una macetera. Así que miren, esta la vamos a llenar de tierra y aquí va a ser la cosa. Aquí vamos a hacer una macetera. En esta pana. No puede faltar el día de un cumpleaños los sándwiches al estilo de mi madre. Ya tiene el pollo aquí hirviendo ella con todos los condimentos. Luego les muestro los sándwiches que hace. Son deliciosos. You got it all inside of you. Feliz cumpleaños, feliz cumpleaños. Y mira los Martín sonridos, ¿ves? Qué rico, mi amor, mira, qué rico. Qué rico. De nada, mi amor. Acá ves, acá. Aprender ese. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz. Me desean todos cumpleaños feliz. Ya queremos pastel, ya queremos pastel, aunque sea un pedacito, pero queremos pastel y Coca-Cola también. Voy a enseñar el mejor asador de carne que conozco. Este hombre que ven ustedes aquí. Aún están congelados los chorizos, Osman. Sí. Pero ya se van a... Y los frijoles también los tengo... He comprado frijoles ya así para no complicarnos la existencia. ¿Preparado, hijo? ¿Tú andas preparado? ¿Quieres esto también? Vaya pues. Anda con pelota, flotador y... Yo voy a la hamaca, mi amor. Venite para la hamaca. Venite para la hamaca, mi amor. Es que con todo no vas a poder, hijo. Espera. Miren, mis amores, esto es lo que yo puedo desear en mi vida. Miren. El día de mi cumple con mi Mike en esta hamaca, a la orilla de la playa. Miren el mar. Es para que ustedes vean. Así. Uy. Así. Así estamos aquí, ¿no? Están asando la carne allá. Por allá está la tarta también. Estamos esperando que vengan mis cuñadas y mi amiga. Y bueno, vamos a disfrutar. Esto es lo relax que yo quería estar el día de mi cumple. Y lo estoy. Miren, relajada. Por la mañana sándwich de pollo que hizo mi madre y ahora este asado a la espera de que lleguen. Listo. Ahora todavía no han puesto la música. Ellos ahí mirando el partido de no sé quién está jugando, están mirando el partido. Así que ¿se puede estar mejor? No creo que se pueda estar mejor que esto. No creo que se pueda estar mejor que esto. Hijo, mira la cámara. ¿Ustedes creen que se puede estar más relajada que esto? Jamás en la vida. Amo. Por este lado montaña y por el lado de acá mar. Es una belleza, mis amores. Es una belleza. ¿Qué quieres saber? Ah, el pastel. Sí,
Ya, la apago. Pero queremos pastel y Coca-Cola también. ¡Cumpleaños feliz! ¿Sí ya querés venir? No, puede ser este primero, tiene huevo. Mi torcito de tarta y fogata y todo, mis amores. Con fogata y todo. Qué bonito de mí. De campaña. A mí me da miedo. Selvin y Charlotte, ¿qué andan haciendo?